Hey everybody, it's Tommy in Thailand. It's Monday in Thailand. What a crazy weekend. I tried to take Miss Leia to Samurai Yacht on Saturday night. That is a place I've been to before and have posted on Facebook when I was here previously. It's where they have the food market, the street food, but it's on the beach. They do it on the beach, and then you sit right on the beach on a table and some chairs, and there's a band that plays. It's just beautiful. Those of you that were my Facebook friends, first time I was here, you would remember that. So I wanted to get a good video of that, but so it's about a 40-minute drive by motorbike. So we drive all the way over there. I'd made a reservation at the cute little resort that we stayed at the last time. And we get there, and unbeknownst to us, there had been a big storm that came through there the day prior, the night before, I guess it was. And it must have been a doozy of a storm because the beach was in shambles. Palm tree branches and coconuts and debris all over the beach, and the water had gotten so high and the surf was so rough that the sand had washed over the road that runs along the beach there. So they were not having they were not going to have the market, the beach market, and there was going to be no entertainment. So we were kind of stuck there, but we went to go to dinner, and I ran into this guy. From Michigan. And this guy, I can't remember his name, but he told me his story a little bit. He had spent 40 years in the U.S. He moved there as a child, I guess, and he graduated from a Forest Hills High School in Grand Rapids, which is right near where my home was in Ionia, Michigan. And he knew all about Ionia. Of course, he'd spent most of his adult lifetime in the U.S. He even was in the Marine Corps in the U.S. until 8 years ago he moved back to Thailand, and now he's running a restaurant right on the beach in Thailand. It was crazy to meet this guy. So looking forward to going back there. We had a good meal, drank a couple beers, and had a couple of laughs. So looking forward to going back and seeing that guy. So the evening wasn't a total bust, but the next morning, of course, Sunday morning, we get up and the weather had calmed down. The sea's still pretty rough, but it was a beautiful day. So we take off and we start driving, and Samurai Yacht is kind of way out there. It's very quiet area. It's very rural area. A lot of farming, some mountain areas. So I'm busy driving along on the motorbike, looking at this stuff. And not looking at my gas gauge on the motorbike. So for the first time in about probably 50 years, I ran out of gas, and Leia was not happy with me. We got to the main road, and we got going down the main road, but there is nothing around us. So we're stranded on the side of the road, and along comes this guy. This guy, Leia flags him down, and of course he does not speak English, he only speaks Thai. So Leia's speaking to him in Thai and telling him what an idiot I am, and
I don't know what she's saying. I'm sure that was more the case, is that she was telling him how stupid I am to run out of gas. So they work it out that I'm going to jump on the back of his motorbike with him. I'm going to leave Leah on the side of the road with our motorbike that's out of gas, and he's going to drive me someplace to get some gas. Well, he was going spear fishing, so he's got a big fierce spear fishing rig over his back, and so I climb on the back of this motorbike and we take off down this road, very desolate. We get going, and he stops someplace, and I think, oh, how are we going to get gas here? Well, he wasn't. He was just going to drop off his spear fishing equipment and his fishing pole and stuff, so he didn't have to carry it while there's two of us on the motorbike. So we do that, and then we take off and we keep going. We end up down this side road in the middle of no place, and out of the blue there's this little roadside stand, this little home market that it's pretty frequent here in Thailand, that just randomly people set up these little markets in front of their home. Well, they happen to have pop bottles, glass pop bottles full of gasoline there that they were selling. So I bought 2 pop bottles full of gasoline for 100 baht, which is about $3, about $2.75. And we had to pour it into a bigger plastic jug in order to carry it without spilling it. And off we go back to Leah. So we get back to Leah, we pour the gasoline in the motorbike, and the thing starts right up, and we're good to go. So I thank the man. I paid him a couple 100 baht for his trouble. He was very happy with that, of course. So thanks to that guy for stopping and helping us out. So we get tooling along, and we get back to Leah's house. And we had already known that they were having some event over at Koh Tao, which you are all familiar with if you watch my channel, at Koh Tao Lake. And it was called the longboat races at Koh Tao Lake. So we dropped off our stuff, freshened up a little bit, and we headed over to Koh Tao Lake. So the remainder of this video is going to be kind of a really cool event. It turned out to be quite a big deal at Koh Tao. They turned it into a whole festival. Apparently these longboat races they do got started from one of the kings way back in the day. I'm not sure, I just don't know the history on it, but they turned it into this whole event there with street food, and people were dancing. It was lots of music. But pay attention when I show you these boat races. Pay attention to the announcer. You would think that this was the Super Bowl. And in fact, this boat race event was televised in Thailand on Thai PBS. I think part of my video you'll see the Thai PBS trucks there. So it's kind of a big deal in Thailand as well. People come from Vietnam and Laos. There's participants, boat racers from Laos and Vietnam, Cambodia, I believe, and of course Thailand. So it turned into quite a nice event, and we had a great afternoon. So enjoy the video of the boat races. And God, I'm just glad the weekend's over. Like I said, beautiful Miss Leah was a little perturbed with me, and I'll give her that one for sure, because I had it coming. So hopefully that doesn't happen again. I'm going to pay more attention to the gas gauge. So enjoy this video, folks. Be sure and like and subscribe to this channel. You really help us out when you do that. Like the video and subscribe to the channel. Appreciate it. Have a great one, folks. See you next time. You can buy and you can walk and you can eat. They don't
Right? Lots of food. Lots of food. Oh, and there's some longboat racers. แล้วก็เรือเหล็กเนาะเรือสายน้ำเจ้าปู่เหล็กไหลหนุ่มแต่งขึ้นไปด้วยพระองค์เทวาเสือวารีครับอีกลำนึงเที่ยวครับขึ้นไปด้วยครับครับสำหรับเรือเหล็กเนาะเดี๋ยวขึ้นไปรอเลยครับเพราะว่าเรากำลังหันช้าไม่ค่อยได้ไวครับเดินขึ้นไปเลยครับในช่วงจะพักเที่ยงเดือน10 เที่ยวเองครับ10 เที่ยวนี่เดี๋ยวก็หยุดพักแล้วรู้แล้วตารางใครจะเจอใครครับผมใครชิงชนะเลิศใครชิงที่3และตารางจะออกประเภทไหนถ่ายทอดก่อนใช่แล้วโปรแกรมก็ออกก็แล้วเดี๋ยวเราจะแจกแล้วก็พี่น้องดูได้ทางไทยเราโบสกับท็อปนะครับเพราะว่าท็อปท็อปลงโปรแกรมให้เห็นชัดเจนเลยภาพใสชัดแจ๋วเหมือนตาตั้งแต่ถูกต้องนะครับผมอาจารย์เทศที่นอนแล้วจะออกขอถามหน่อยครับว่ารู้ได้ยังไงว่าตาตั้งแต่นะโอ้โหพี่ออสผมจะบอกให้นะครับผมอยู่สน.บุรีรัมย์ที่เคยติดตั้งแต่ทอดแล้วที่ตั้งแต่เวลานี้นะครับโดนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดสดของไทย PBS ครับขอความกรุณางดปิดเลยครับนะครับขอความกรุณางดปิดเลยครับถูกต้องนะเดี๋ยวช่วงถ่ายทอดนั้นนะไทย PBS นั้นเขาจะปิดเองครับใช้โดนของไทย PBS ปิดเองครับครับขอบคุณครับเขากลัวจะบินเป็นชนกันกาอากาศใช่นะครับขออนุญาตนะครับพี่น้องที่ประชุมการแข่งขันแล้วนำโดรนมาบินด้วยนะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่ามันจะเกิดปัญหาทางอากาศนะครับมันเคยมีอยู่นะครับแต่เราไม่บอกนะครับว่าที่ไหนต้องขอความกรุณานะครับเพราะว่าบินโดรนเนี่ยเข้าใจอยู่นะครับครับหลังจากนั้นเราจะพักรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่อาจารย์ลูกเทพจะทำตารางในช่วงการถ่ายทอดสดออกมาให้นะครับได้เดี๋ยวเราก็จะเรียกถ่ายการเรือมารับครับผมแล้วก็ต้องเป็นย้ำนะครับในช่วงถ่ายทอดสดต้องเข้าตาไม่ได้ก้อนเลยครับภาพสวยๆครับไทย PBS ครับอ๋อมาแล้วมาแล้วจากเรื่องนี้คือโขดหินโขดทรายลักษณะนี้มันต้องปีนกันโขดขึ้นโขดผ้าจะได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนเลยนะครับเป็นเรื่องเลยนะถ้าถึงโขดไม่ได้เอาละทีเรื่องนี้จะแปลพนันตันกระถิ่นแดงเรื่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งโน้นจะทำได้ให้มันเอาได้ขายเสื้อเหลืองในหัวสีสีเหลืองบรรยากาศโขดตาสีเหลืองทั้งหัวทั้งท้ายเพชรตาพญาทั้งเสื้อสีน้ำสีน้ำทั้งหลังเอาละเที่ยวนี้ต้องตายไม่ต้องตายแต่ถ้าต้องตายมันได้มันเอาไปหักขึ้นมันต้องตายปีหน้าจะได้ขึ้นเก่งๆเอาละให้ขึ้นโขดแล้วมันจะมีขึ้นอย่างไรเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้รู้ว่าจะทำได้ว่าจะดูต่อไปว่าจะทำได้ไหมเพชรคุณนาวิญญาณว่าจะทำได้หรือไม่รู้ต่างคนต่างไหนต่างคนต่างต่างคนต่างวัดต่างว่าเจ้าแม่ตอนนั้นต่างกันทิ้งแดงไปสบายจะได้เกินยิ่งไปยิ่งหนียิ่งไปยิ่งหนียิ่งไปยิ่งไปเลยจะไปได้ตลอดหรือไม่ตลอดก็สั่งหรือไม่มาดูด้วยว่าไอ้นี่มันไม่ได้หัวควายแน่ในเที่ยวนี้ต่างคนต่างตั้งเพชรต่างพญาบอกว่าเราเพิ่งจะทำขายเราเพิ่งจะขายที่หัวปีตรงด้วยไม่เป็นไรสายปีหน้าเลยแล้วซ้อมจะตามไปสู้เขาว่าแล้วต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างเจ้าต่างคนต่างไว้ดูด้วยพนันตันกันถึงแดงตีหัวที่3หัวที่4หายแรงแสนหนึ่งแล้วจ้าว่าแล้วรักษาแดงครับเพชรต่างพญาพญาบอกว่าหนีได้หนีไปใส่เบอร์จะแม่พนันตันกันถึงแดงจะแม่พนันตันกันถึงแดงจะหนีรอดก่อนไอ้ทุกบ้านไหนเบอร์เพชรต่างพญาปอดโอ้โหให้กับพี่น้องทุกคนทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับถ้าอย่างไรพี่น้องก็ส่งไลน์ส่งเฟซไปนะครับสำหรับเฟซบุ๊กนะครับสามารถดูได้ทางโทรศัพท์เฟซบุ๊กไลน์ไทยลองโบส.com แล้วก็ไทย PBS นะครับแต่ในช่วงถ่ายทอดสดโทรทัศน์ไม่แน่ใจว่าไทย PBS จะออกทางโทรศัพท์ You want to walk down there? แต่โทรศัพท์เราสามารถดูได้อยู่แล้วนะพี่น้อง See what they have down there? เปิดมีออนไลน์ดูได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขับรถขับเรือขับมอเตอร์ไซค์ดูได้หมดนะครับดูได้หมดนะครับ Oh, jeez.
Yeah. สำหรับเรือ4-5นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเรือเล็ก Almost. Almost. Oh, there's nothing else down here. Oh. I don't know, just room. So I know these are grasshoppers. Yeah. Those look like grasshoppers. I don't know what that is. Crickets? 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 Ooh, look at the size of those. Jipom. Those are big. Wow. Jipom. Aling kotawi 20 baht. 20 baht? What is it? I give you some sweet. I love you. ขอบคุณค่ะ